Ko ia ko te kura kaupapa Māori tuatahi o Te Waipounamu, ā, mō te wā tuatahi i ōna tau 30, kua whai akomanga hou te kura kaupapa whakapūmau i te reo tūturu ki Waitahā. Hei tā te, hei tā ngā māngai o te kura rā, ahakoa ngā piki me ngā heke i roto i ngā tau, he wā tēnei e hurō ai rātou. He kura kaupapa Māori ki Ōtautahi kua whiwhi whare hou. Uia mai koa ia, whakahuatia ake, ko wai te ware nei e? Ko te koaratanga. Neke atu i te kotahi tau me te haurua mātou o Whakapūmau e tatari ana kia whai akomanga hou mātou. Hoi anō, ko tae mai tēnei rā, tino hākoakoa mātou me a mātou nei whānau me ngā tamariki. Ko Te Kura Whakapūmau i te Reo Tūturu ki Waitaha te kura Māori tuatahi o Te Waipounamu, kua tata 30 tau te pakeke. He āhuatanga i tino kitea i te kaumātua haere o ngā whare, katahi ka kino kē atu i ngā rū whenua. Tino pāpōuri. Ehara i te mea ko te rū whenua noa iho te mea i whakararuraru i te ngākau, i te ngākau pōuriuri, ko te mea kē, ko te kite i ngā whānau e noho, e wehe atu ana. Ā, i te wā whakatikatika, ka mate ngā tauira katoa ki te noho kōpā ki ngā akomanga wharekura. Ko tino porangi. Mo tetahi wahanga i te whakaako matou i nga i nga akonga o te wharekura mai tetahi tiniti, na reira, ae, kua Ko kaha rātou ki te ū tonu ki ngā āhuatanga ahakoa ngā tairua ā-kupe. Heoi anō, hei tā ēnei raukura, he oranga ngākau te kite i te ora haere o tō rātou ūkaipō. He pai ki te kite i ngā āhuatanga o te rā nei, ki te tautoko i ngā tamariki, i ngā kaiako e haere ake nei. Pai katoa. Pai katoa kia kite i tēnei o ngā āhuatanga. He whare hou, Kua whakahoungia ngā whakairo o mua, ka mutu kua āpitihia ētahi whakairo hou ki runga i ngā whare. Hei tā Tumuaki Merita Waitoa Paki, ko te mahi nui ināianei, he anga whakamua. Kua tīmata mai te hangahanga mai i te kōhanga reo o Te Ripo ki konei. Nā reira, he nui ngā mahi kei te haere. Kāore he otinga o te mahi. Āe. Tihoro ke ana ki tana pakari kia ora. E waiata ana i roto i te koa ki o rātou whare hou. Hānia Douglas, Te Karere.